Mai, pamarulong mai o so Paulo. Alay mano. Aluai ni ai mai kuipia. Vale pio mai na i salvaras. Mai ko poni. Ya, tengali koi oi ai na i vai ai ngore mariko. Ya, tengali koi maulu ma koi. Suka ba. Ma puar nga pemua. Wai tua balai sa dia. Kai foi ro kalai na lai. Ya. Sasul. Ya. Mulai na lagu ngai. Sasul. Ya mau mai ku sa ku ai nga. Ngai ai malam ku ku nga. Ole wa su ni ai ka ko ri la ole mala mala ke riso. Pa pompo le ola fo. Ko pompo ai le boy fo le ola. Pui ro ma ko mai nu le basa mai dai fia. Leo kako sangat. Ini bawa ke ngai kupa-kupa. Oleh. Baik. Ai mai sei, le mambalu mai, ole manai paka. Puo, ba mamu sala. Malo soi fua manguia. Ya, aku ko foi fa malo. Malanga manguia. Sa tia mai dela. Malangin ma. Te foi penga malanga de vasa de fengo fi. Pa kai de ku ele we kalai ya. De ka ku fi lo ai mau ka gai. Si fai ala kala. Dia makan sawa. Dia fai mai no sa chara. Bai sa yaile. Manga ya salafai. Eswafa ya alo. Umbo ale no makua sa nga uka yanga. Alo kia ngoko isapale lau ula ai koko. Au te mangau le pa ambai fale la kai sei le ai no lao. Umeanga ya suia kokere yai makere yai. Akbai. Kalau ngoi mu. Paalele le rupe ala inga safwa kwa mana inga safwa. Paalele sei ba aile makaru le kwa maro ngalo. La ngoma ikonga isu. Ofia ola fia kae. Le bangomi mar sasala. Bai le kala fia. Ele wa we le no ke la e ia le we na le kwa. Ile ka uranga na malanga mai malero. Nadie. Le ia ka ya un. Le rupe na fa lele. Ala ina sa fa wa lele. Ale wa ku pa ka fa le la ka ni. Pa pele ya. Ole akan fa ya ku le la fa al. Masa sawir payor ko ay ngali. So Paulo ya rin malo. Samon.
lele wa kaya isi nganu le kau le ban moa. Wa koi fa mua le ba, kapala na mai ya kulani mabala. Wa masafa le ala fale le sui le papa o sare bao. Kalo foi le fale purpuru i kau. Wa solo ia o mo pau ba rosi. Kalo foi le fale purpuru i kau. Wa peia le kau arunga mamua. Le la nie wa mamua. Ai sea. Ole akua soi fua. Olanga pule fai bokasi. Kalau pada la au ba fala. Fala la malai sifo fala la malai sai. Embalwai. Le aina. Embalwai le fangau. Fala la malai sami. Fala la malai le ba kua. Sai ka penga masaili. Ifai maguyanga au le bala au le kua. Le ya kaya nei. Kalau pada balai baka. Wangaso solo au wakore kibu wakarape papa wambokul soa ole balai ole fakana ole balai sa ili yai balo awala fio ainga fare fiku malkawa anga malela ko kamba fio ai fasa balu bonola ko ainga fasa balu suar tangaloa kalau fare ko biu malfasaru ngalo fae makula o salomo o lele au fakasina leala ale boy bikinga ba ia le fio ai le kolu susu bisa o le la au ka fausia wala ngia yo mo ka bourawa ole kuore balo ya kaefu wala ngia le mo ka defu Wai desa oleh la au fausia. Le bawa ke sangomo. Wala ngia awa wa le malo. Le bawa ke kupa. Le awa ko yai le bala awa ya kuer ke mara ina. Le bawa ke pakan kami mali. Awa oleh wa bala au le wa ya kai ole bao kai fio ai bala ba ka rofa ele o se loko nga ko se loko ngai bongi ba maung ele fa nga lo foi le ba kanga e ui wa fa ke pa le bao awale pa ya ba lu bele fio dai no foi o bala ku kama ba ku mas ele fa kanga ya fuaka le sama fuka masoso lua i te au mananga luenga. Akai bagai kaya ora ka ko mafkana ile ya fua. Beya maka faya ku sekai du sola. Ono mako uso nga luenga ole kua. Ole nupe fadele. Le wa ku ipaka. Ai longa yesha nga. So ia le e ui so kou la ngola mango mako mangaku e pule au au le kua i be uma wala vale la uma langa ele fai ai fale meladi ule la mako kam fai aku ule se vai wa ilo le fai te au o siri aku lo mako o mai mamao mako te fisira fai mako la walunga le alofa kau dia ini kawai bai. Bange kapu aina kapu. Apele ala kau fayak. Ngawa kwa kule laula au keuma. Membodi aku le la langa le. Tao pala le. O keuma wa yai ke bus. Kako fa o popo ia leo ku wali mabasa ai ai ku fa pe ia. Ai fa galo. Ya ba na ba. Ma ko mangak.
E ba ko ka mo fia le baenga. E ora ma ko mo ya. Ya, pa sa jowi. Ai musu ala ga no le akua e ka ko mo bea. Le ango i maka o ma ko fanga. O le ia le e maba ya nga omi. Masio ka ma pele. Ko fia. Ah, para le. Marua. Asa o consisira le cao. Ma ko ke leo ese pa fa mamulanga. Ka ko ke lua ne ka usa. Ore kai o sa minga le suma pe awa ko iga. Ana ko fanga. Ai, claro. Ai, se le toma na venga. Pensei o longa wala. Ai, jangan le. Ma wa ko ko kaulanga. E au fi ai mar kaulanga fe fa kasi ka ko. Ya ore fa fi au da. Mo ya ko la ke pus. Kai ta si te hanga. Kai paralo. Les fa fi au da. Ya ore suga ya ya. Tao para le. La ke pus ya. Ma ya ko fe na buen. Ore ko fa ya ngai ku ka ku baina. Tao para le. Kai paralo. Kai pelo palo. Ya, mamaru wakwa, tau kia mai sie le ala. O mai o kuya nga o mai o papai. Le o yai wa pe pa tu so le ye. Pa sa apa i malai. Ya, ore abo mo ya ku se le ki fa ka wa. Nga ku o man ka pe nga be umba. Ya, mo ile. Te ya fa ya ko le ba ba le rofa. Wale au foi ku pela nga mbia le so pa o fo ai le ri. O se ka uranga. Ya la ku ku yo au. Vai ka wa le oi. Esa ngone te to ai no to pa nga sa wa to pa le to ai ngari. Ai telefone. Não, sinali uma. O coi foi a foi. Eu moega para cá foi na lo falo por o sarau. Eu amaro só com Paulo. Não amaro não faz que quer. Mas vai, ai mangaia, alo ia. É carofa. O puri mar Paulo. A sele tá cauba, só com cauba. Ai, mas lima será canara. Kai paralo. Ya, o foi ya. Ya. Sa ro ko ai da kef. Te fio ka malai. Ya. E ko fa le sa ro ko ai. Kai. Kasi kai. Kai ma tu mai paralo ni ai nga. Fu che no o ele fai ka ro si da so che di ba. Le lei fo. E wi anga u e ka fai ka wa ngai. Se la direa, wai ka ba ri ro ko ai ga ya u na pure. Kai. Ai mana tu mai. Ya. Kai. Ai nga. La fo yo, la fa ro ngai ku ka ku ai. Kai paralo. Ya maru wa lea. Lea mo ya ku re e ka ya so so. Amaya lea. Ba ko ke fio e puri ba le fo li ba mo deu. Ya ngai ka ya. Ya. O ura foi ya. Kai paralo. Ja.
Ora kamoa. Ora ka ele o que vai pegar vai querer ka ele. O maka ele kama tawai. O maka fa malu. Mas não ela foi. Ya que o que você tá. Ya que for agora cuscuz de mai. Você sei aí o cara sone. E ela vai lá. Ya. Aí lá para vai agora só. Nasa ba ko kana vocês, nasa ba ko nada wala para como não com baixão. Nasa ko sisira de cá, ele é. Olha a rua é pública mal aí. Agora não vai lá só, perca, papo não vou falar ele. Mo ir ka mar ka ko vai sair vai eu ka ko mo lá. Agora ka fumar eu. Aí sabe para eu Christmas. Ba ngomo anga mamapianga. O malanga papo. Ya ngene kaya. Ya wangai. Mga kole o malama yung ngalfa ko kanga wan mamau. Wa de fio mai o São Paulo kau le lang. Wale fio mai mal fa marolo mai o nei salvalas fio mai kokoli fio mai ai ngai vai ai ngo mari ko ai ale fio mai o kanga leo ngo mal pai o lo ngai sa kanga leo ngo ya ai ka gangi lo fa ko kanga mal malu ya sa su pai nga o São Paulo mo so fa mal malunga leo wa mau lunga ai le mau kai kupa o le fau kanga lo mau o se fa le ga fulu wa le ngai fa mo ngor ku le malo wa fa malo ka ngo fa le wa fa kai sa wa fa lo fa kai lo manga ku le fe ngai ngale yoi le ga fa la kala ga po Ai lo le ko inga le wa manguia la fa ngau. Alu la. Yoi. Lu pe fa le ia o ke ia wa. Kala ia nga fai. Sunga fa fe ngai ga. Le ngar kau langa kanga ka ngai kuar ka ai. Yoi. E ma kau kia. Ke ia so mal fa mo al kala mai o au. Wa mau lunga le ke ia so mal fa mo. Ya, nge umi nga wala ba sa bako fam kalang. Au lo ko wanga le lei, ma lo ko kalma yo au. Fas kai ke. O le wa e ma au le konga le. Mai o le konga lau ka bu ka fea. E le so ka la. Konga fe. Au le wa ka kala o lo wanga le lei ma lo walofa. Ai al se le ki pa ia le. Le ko fai ngo fie. Yoi. Eu foi fai ngofie leo ko ka wasa mai la vai le vasa ko ki dia lu mai e ngai kai ao fa malo fa kai ia ko ma malu e ngai ku ka ai le e aku le para lo ko ngai ai e sua ku lu pe fa lele ka ma le ai ia ai mai se ku kele ku ka lagi pa ia Paulo manga fo leo sila mio ya le ko ma bodi ma winga lo kala mai ma ko fa pele alo mai fai fo le fai va pule le fai va fa lo alo o la ko fa kamarida le ala ko wa ko fa Sanangyo makai mangai o mai lo sosoan. Lo sosoan silila mai le. Pa te kai fa no. Pa kai na ngate. Sa o ma fa wai. Le so mal fa mo mo. O awala fa go fie la ko lo o ki ka wasa mal mama. O la sua ka sua. O le povi a o mo iwa fa kasia ke kusi de Afrika la. Kai paralo kai mau. Ai o da kai ko male. Oia mau sana.
Ole aso le mako kamau le ba ngau man kapela. Kere kau samua e pe mai ngai ba ngole. Ko pa pe ko pa le ngai ku ka ai. Oi. E anga o pai a lo mau ma di lo minusia. E ala o kau ko ai. Pe anga pe. Wa u ma pe ga pa fin ko anga. Fa mo mo ka ma ngi ai. Ole a suia. A poire fa mo mo. Ole ngai mau le lau lau. Le wa u mo ai kau fa kala. Ya fa kai lau fa loan. Kai lau fa ku. Le la kau fa ya. Awe wasao kile maranga ya rui. Se fulu pusa pisupo. Se fulu pusa pisupo. O ya ya ta maewa. Jola na ngata pa so so na ngata. Topo po pa to ana. Se ko ai loi le le ma le ana. Ta wa ta ko pa ta la ta so. Ya ku ma vai. Olo faoso. Kolu suru pusa pisupo. Kai le mau. Lima suru pusai. Kai paralo. Kai lo vai solo. Now boy sala vai. Kai kai ngalo vai. Kai mau. Ole aua maua I le mako whaolongo. Aua, tō bāna no whakalai I vaengo kaianga. E mangaku le mawhukanga. Me lupe whaalene lea, kuwaku mare, kama self-finger ngai kua le ai. Oi. Wan kamale. Wala le wa ko pilau. Oi. Mandio le loko maleanga ngai langa. Tanga kakua sei puai ngasu le mako kama. Oi. Pia nga mako faya. Ni ai. Wala ba mako le wa ma au le konga le fa pe ma vai ai. Ya le wo faya. Oi. Awal aku ngalu lu fingal. Dia la aku punya. Au para le. Mari kita dia suli mama kulo no e ma. Wala na mo. Ete pa yo ko ta sinu ko se karesi. Ngai. Ya, le mai kawaku. Ole ko kele ka poinga ro musi mai. Ro bai. Lo koko mako papel la fole ngai ku ka ainga kala kai jangan le kai harus anu we Oe si la fiele la au mai ki kuela Ole la au ngai le fuangi u
ai foi kupe pio o lau lupe fa lele le fo lau ia ku uma mau ke le ua mau lu ngai ngai ba ngai a o lau fo lau mai sa vai le wo koi ku a poli mau lu ngai ngai aso ban fa moi moi le u ka ko si fa pela lo pase se le ko wa fe ka la esa tayo agora tu ya sum betala sabe el alo no Ima se lau kala ya ya foi famoso macoleu le vai kawako le isa kayo le ko kitiao so ko mama ya awanga I ngaulo ko pe solo lo kue awale ngai ku ka ainga ele ia capa de mala uma rua lo fica aí que sola baco o mai daí na sua foa vai salamat le fio ku koko ali le sua ku le kudi por aí le foi la kpan o ngasa se mangaku ya daí na salvalas vanga o final awo mai ya re ka fonga monge le o ka fia le vai ngai mamma fa ku da wo venga ala mo fa yak ngai mamma fa ku da wo venga ala inga ngai ala inga sa so fa mai salamat liure la fa lo alo ele wala io ba ko mai ya e ke fai fa la de lave o ke fai fai wala peseleu a un mar fa la de Pau ko ka mai mai ko ai. Fa nga we pakiko ya fa mo boy ya so fa pengai. Oye. Le ga ai ga poco ora nga nga mal fakiko. Uno. Ai banga ku ai fa nga. Oi. Mo ba ko ka dia ba le roko fa kai wa pale ma ko unu fa lo ba wonunga. We ke we fai wo fai. Ai pe asai fa fa ngai. Pa mal wa ko re ko ma wa ko pe ngai fikalai. Mele ko fare le skamari. Ko fare yo ga ko filau. Pale ya pale. Pea ga ma ko fa ya. A mangingo a malama ngai kual ka inga. Tem ma fainga fale ko. Ya ga fainga ka lo lupe fa le le ma ko ke fe ngai ngai. Se foi fa lo ye ngai kual ainga. Mal ma ko gu. Ya, mal fisil ku sawa. A fa ke lo fa ya ke lo ngo uma. Ole ma so so ko le lo fa. Ai mai ko pe gis ka pe ai. Ele dei un caco fa de malama. La ga ole sa wa ku la ngai. Ya ele fa pe o ibama. La ia salvaras. Ya la le. Ya, ale foi se vai ngai ai. O ia fai. Papel é, não falo algo, maco o maco, sama, uma. Olha para agora você tem que dar bateu, ele é esse, funciona. Eu falei. Olha esse cama, vai ter olha esse cama. Já, vai. Gosto do sapo. Nessa waktu kapu ay na rebuena pula masaro. Masaro. Ngabefa. Porque ngabefa foi vakasi na leso. Ara makumai. Dele lomba purenga balbuka ngabefa. Lenga le fioga kafongo, pero foi galo pai ala pua. Kai wa sa ba ko so so ngia ba ko wa mabe ya kanero ba. Wa maniere loko manganga. E amo mako fai aku ni kai mo sola. O le aso o kama, o le vanga nga fio mai kokoli. Malo ko farkua.
Kalikonga lo kwalevo uma kapenga. Ea mako paya. Ele ye waso apa pengi. Ya kai fesidia ke profesa u paya ina. Mako papele ele ai fo ya kwa nga. Palo ala maulunga le ala para malo. Opa viene lo que Kai. Vai mau ko le. Ai, pea nga mako payak. Ole so lewa umalava nga. Tenga le aso kama pe nga yai. Ai. Pa kele le tawa pa lalo. Pa kai la fi mai makala mai au. Liliu le taimi Liliu le taimi Seya ufayatu usulo olana Sei evusima opo mai itatele imalana Epese tawa tui mai la uanganga Ua motu siya la tamafu Taita ilo lima iala ole tusiba ia Ina uo matua na unili watu lipia Ewi lava ina ele fia fia Aisa ele tu ula fo ia Olo walofa wala ile ni manuia Seya ufayatu usulo olana Sei evusima opo mai itate
masaalei tuvai Ua masaalei tuvai Ai sauhia e alu ke manuia la malanga Ole a umofo a ua malama lama uala Ole a umofo a ua malama lama uala Ili ule tani se a ufayatu o suila ualanga Sei e fusima po mai ita tele imalana Sulo nalelangi, malelangi, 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 sulo. Sulo na limau sana ol. Sulo.
Awa pa ia mo mamalu le maota I tupa nei. Le maota I fio ai le fio ngan whaalolonga I a taifu. A tainane le pa ia o le ainga sa taifu. Awa ua tu ua le malo e le fionga I a taifu. Po le tama matua o le ainga. Wala nia maota I mtangiani maalie. E fio ai le fio ngan whaalolonga I a whawa au. Mane pa ia o le ainga sa whawa au. Wala nia maota I tau sunu. E fio ai le fio ngan whalolonga. Ia le ala I tangu moa. Mane pa ia o le lato ainga sa tangu moa. Wala nia foi maota I nefnefu. E fio ai le fio ngan whalolonga I a misa. Mane pa ia o le ainga sa misa. O le la nia lava leo maota I fitu o le ainga sa waana. Wala nia maota I matamata no nofo. E fio ai le fionga. Tui a ana, tui ma le ni whano. Wala nia foi maota I toa maunga. E alala tai ai whale la tai. I tangata o le mawau. Ma vai o le nofo fia. O maota umana. Lea ua tau whaisunui. Ni maota I tupa nei. Lea ua paia. Ma ua mamanu ai lea so. Too low lava. Ta lofa le loi mata malini. Le mawhatianga. Le whaanoa noa. Le malanga maliu maniti. Le paia ainga na lua ai maise le nofo a alo. Pa maise le anganga o le atua. Ia alo ma whanau. Malanga mai atunu mau. O se tasi nei o tama sa whai mawhisiri anga. I te tonu o le nua. Te tonu o le kalesia. Ai maise. Te tonu o le ainga. Ai amu ia foi le nei tama. E vala au mailo na matai. Ai o loo wha pea o le whai. A tonu o le apa usi toa. Ai toi tu laki si toa. Ta lofa. Ia wha maise le anganga o le tua. Ia pa ia le ainga. Ai maise le no whaalu. O le afio mai e pa ia le uso. Ai maise le no fui whaalo longa. Pia moli mai o mātou alo whaanga. Le anga I whaingata. Le mawhitanga ma le tama. Le lawa te atu le lau la au. A le se leni pa ia le nei. E matuu atu ina. E fe soani pe au whamawai o le tama. Ia maua pea. E lau fionga le watu le foe le nei asu. I tō wha. Ai maise. Ia maua. Se wha moe ia tau nuu. Ma ia maua le lau. Toi sauninga o le tama le nei asu. Ia manuia tele pa ia o le tau ainga. Manuia foi pa ia le uso. Ai ona tu le lauta le alofa o le atua. Saua. Sua whamalo, saua, puralofa. Ia umoli. Ai mawhua ka umoli o pai le uso. Koringi kai au. Au ia inga mako whaleo whapea e umoli aku le nganga whawhakata. Oso whapengi. Ele whaingo whi. Ao le so marau ku ngā ruenga whai. E ala I pespesenga Maria e peo ngai ai mai ai po se o o ringi kaya. I o le ai sa mako mwhamkalanga o le ama whai o whai. Nā fo se kaui e mako ke kaui e kuai no kou wanga le lei marau ku ngā ruenga. A leo o mafoi o ngau kou. Mai e ala I le. I e lea. O e ufi e sa o kabama se keu ku ngala. Mai e au ala o kou mui ngai lang. Mai ai ei se ki ngā I se ainga. O se ainga. Haka ngō fie mare. O lau kou ngā ruenga. Leo o kou whapane ai. Leo si o mia ai. E sao lo bako kama. E la ngonga I nganga fia mare nganga. Hai. O le ngā kai ngā o leo o kou. Tau ao se rengi pai e ia. Ia. Ia ngā mako whaia. Ni vai kaimi I leo koe whaingo fia. Au o mafua o ngā whaingo fia. O ngolo kou wanga le leima le rofu.
Lea sao aku ia fia. Ke ai. Te ua. Mori mawinga lo kuma. Lea. Mori kulia ngano fa. Malo. Dia pala bayala. Ula vai. Ise lao ia si kulau bomo. Nga pengale nga taku koe fea. Mua le so ia ole o faisa ku ka mafka. Ole a ka fai mai ai ngai fa ma ba no ko ki football lo. Ko fa nga so ia ngi vai ngale fi so ba ku le le ko fa bia. Nga fa lo. Ia la tato fai ia fa pe ona. Malele la wa fionga lo pe ngai male aso. Ya, lo nang fai. So pergi kita be aja. Pakai siapa sih kamu dengan si BM? Pakai, kayak aku faruan.
tuonini.
Dia ko ingat ko singa. Pasul mai, pasul.
sa polisia. Kai ko ya sa polisia na sa. Dia puya ya oh ya lupa manusia dong
Escamou. E você é o cama. Assim.
said there's a roof.
Basta. Ciao. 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 To dance with my father again.
Olo imata uale
te wāna watu malengang whāno alo le poi ole nei potuputonga so tātou tūtū lai. Mori mai le sā le a whionga le tia kono ia taifu pele mo no toi sā ninga. Ole abanoa e mori mai ai o pale ma teu fungala au.
lai lalo le whapotonga. Tai. Samolia italo sama, asama fantasi. Angai mai. Angai mai so mai nam e matali ta tulotu ole kerisia mai fama tai vale lofa ale ya mataina le tatu sa ninga le tai au ai mo molama no fa talo fa mo fa lo fatu le pa ma lunga le sa ninga le sumai o
o sunga I whawhengainga le pa I o le pulenga. Te rane foi le mai le au mamalo le malo Samoa. Le suma le talamai o au. O le pa I o le au whengaluenga te tofi le atua. So se whata whaitaulanga. Mo tātou poto ma aleanga whatasi. Wale nei tai au mo toi sauninga le fionga le tia kontoine. Whatalo whatu lau sunga I le ao. O le lupe whalele. O le tamale nei. Pa ia le kalesia ma le fionga I si whanga nei. Sa mo o poto. Toi sauninga. O le fionga I le tia kono. E peo na tātou o mai ai, whai ma mōli mau. Ira nei lava tai au. Le fio le tōtolu. Male la au na fausia. Pa ia mau ulu. Topo mai e o Samoa. O ma whai o na tātou. Whatasi le nei tai au. Pa ia whale malo, pa ia whale atunu. O pa ia mamamanu. O tasi lama. Le nei aso no pa ia o le atua e a fuai le tai au. Ai mai ase o tātou tāpua I le atua. Ia whawhatai a le atua le tamao le tātou li I o Jesu Keriso. O le na whanau fawina I tātou ilo na lama lofa tili. Ina iai u le wha moe uola. I le toe tu mai o Jesu Keriso na ie woti. Wai o I le tofi e le pala. E le ai se le anga o iai. Tātou te talo. Le atua whaamavau e le tamau I le langi. O le wa lofa mai a I mātou I le alofa whaamamau. Ua mawhai o na liliwina ai le atau le oti e whai matai au le ori. Mātou whātonga ma mātou lau awai mai. Ina e fesoso ni mai ia I mātou e ala I loa ngangasa. A o mātou tali atu ia te oe le mingao ma le ngawai. Nei ai ao mai ia I mātou upo le ola. Mai a mea I lo mātou whalongolongo. E mau ai le ono sai ma le wha mawhanawhananga. E tupu ai le wha moe. E si tia ai mātou na ilo mātou pongi sā ma le puapunga. I lau lama malama ma lau filemu. A wālo awe mai e tonu ai mea uma a whaia nei. O toi sauninga ma le whamamai atu I lau au na ti akon. Ua e whamana maina na whiau I le ola nei. A whia mai oe anganga sae. Lau lava suafa Yesu o mātou mua I mala awa tuai nei. Amen. O le pese ua saunia, e leo fai pese. So ai ma le whaitawina o fionga pa ia le atua. Ona tua atu leo le awa noa mō li mau. E iai le tali tonunga. O lea sa whai, lotu whale ainga I le pōna pō. E le toi tele lani a tātou mō li mau. E tusa ma le aso le nei o le toe sauninga o le tama. O le pese o saunia leo fai pese.
whaitawina o le tusi pa ia. O le tusi whiriwhilia, o mau mai le whengai ngā whou. E wangalia luka le ona ulua i mataupu. O le au whaitawina, le whai upo e sifuru ma le malu e o atu le lua sifuru ma le wha. Luka, o le mataupu mua mua, sifuru ma le malu e o atu le lua sifuru ma le wha. Wha fonga o le au whaitawina. O awhionga pa ia le atua. O na whai atu leo sa ka ria i le angelu. Pe whape wheo na o i loa le mea nei. A wawa o toia ina. O la wā mafoi wa loo matua o ia. Ua tali mai le angelu i a te ia. O a ua ka perielu. O le atu i luma o le atua. Wa wina mai a ue whai atu. Ma ta watu i a te oe le nei tala le lei. Whau ta foi e ngu oe. E te le ma ngana se i o i le aso e whai ai nei mea. A wawa e le tali tonu mai i a upu. O mea ia e tau nuu lama. A pe ao o i ono po. O lo whatali le nuu i a Sakaria. Mau foi na ua whatuai o ia i le manu manu. Walu ia i fafo. Ua le ma ngana i a te i la tau. Wala tau i lo ai. Ua na maia se whaalinga i le manu manu. A o ia ua ngeno atu i a te i la tau. Ua ngungu pea o ia. Ua uma o naso na whaiai le ngā luenga. O nā luai lea o ia i lona a inga. Ua mamai aso. O na tolea o Elisabeta la nā mā. Ua nofo whaalilo o ia. I ona masina e lima. Ua whape ane. Ua whape o na whaia e le li i a te au i o nasa ua sila mai ai o ia. E a me ese ai lo luma i tangata. Whamanu ia tele le nganga o le atua i le tātou whaitau. I le whaitawina. Ana fionga pa ia ma ia whamanaina le tātou whalonga. Ia mea maupu whamafana whana. Tu mau ia te ia lona vi inga e whamamau e whamamaulama. Amene. No tui nātu le awanoa mō li mau. O le sui o le whanau. O le mōli mau a inga. Ia, ma le mōli mau o le tamā whale nganga. Le soifua whale nganga. O le awhionga le tiakon. Marui o le mōli mau. Wasi o sore fai ba. Ia fa te fu de au na. Ia man mas yo ia mas pouco. Ia un pouco mais. Con ia kai de ava. Fa kai kene, fa kai ko wa ngal nei mal ko wa lo. Si u sore ba i. Ko ser no sia na ma ka.
ele se me fare com la que mu fime o le lo por ni ka luai ma ha fu ye ni a o se pa pe o ma ka e visa e fa pinga se me fu ko ka ko ya ne ya ye ma mu ye ya sa o le lo por ni ya se fu Iba, ya te pese que fa o e ku fa no pe ya super Ya, pese mo fa na wa to dina. Ia tasi izatoma iletama olona lofa utato maua iloa ela lolani utato Itu atuli matatalo ile anana fesosori na tefaya itatoma ina iatasi Eleleleli. Yasa umalava. Ya, elele ya leli yasa uma. Pele angal sangata pelelei. Ale alofo le atua le faititi ale motato. Pasanga e o matai mangwa. E o maya i lo sosoari. Ola ofsesoani. Maya yo bale. E mo moana o fatalo fa sungar tai. Mai se au fai ngā luenga le atua, mai se pa ia mal mamalu tu mai e tamali i fai launga, wo mai masani o alunga whanau ainga na lua, ai mai se pa ia mal mamalu le ekalesia. O lo tu lai o au, o le uso lai titi o le leinga. Tina leo le whanau. Awa tu la isi a faisina o moli mau i a taefu, ne fionga i a taefu. O taefu, o wola mai, sa masani ana alu taefu, lo ta mai fai fali, ma abi taefu i fai ngā luenga, e la fai fali fatas.
awa no foana ma lo uso matua le ya le lenga o ta efu o se tanga ta ya nga malu e lo to ma walalo o tanga ta e sele tausi matua e fa ma oni le tausi nga ona matua o le mea fo ile o fa umi ai lo na soifu o le tausi matua e to lo lato ai le se lato tu fine e tasi ale tu fine o le uso o lo afafine o lo na uso ingo ya si foa o le nasa fai matua fine o lato au te manda tua nei tama e sa o ai fo i moli mawa na po e malama le tae au wa uso i uta pe ta se fulu lua toi sa itai e malolo toi alu le afiafi o sa o po o lana galu e fai o le tau fanga pusi o le le alu e fangota o se tangata e ese le alofa amato mai ni sila ile me fai ana ngale ata e batu pusi batu ia fai fofi mo mato pe amato fai malanga mai fafu o le mele ile me fanga lo ina le alofa sama la costa mai e tumu le fai matua tumu le alofa e fa salafa lo na alofa e alofa fo ila na fana a le o manuia fana o ana galu enga le o va ai amu ia tai o va ai ngalu enga lan fana ma fana o malan fana alos le ai e tele le va ai le au tsalo fa manuia tele le tua ya o tsol fana pa mai ele amu ia fana no a wa fa ma fana ina ila tso yo no tsalo mo o tsol fana no ya manuia o tso ma o tso fana o tso ngalu ai mai sea o le pele le alo la titilia le wa be ma au na le tua ya fa sa ya fa manuia tele le tua le tso so ni ngol sama ya tsefu le ne ya so tsefu pa ma ngalo so se sa sangane no sa wala matsanga so sangane tere sa vai oi sa o alu mo tsalo fa mangalo o le sa vai oi o le sone sile fiele lo so sangata o sta mai lo fa o te lo fo ye o le me fa na ngalo la tsalo le a malpo e fa mo la sai e o le sai mine o mali ele me esela mo lo ngut sai me fa lo tsalo e fa manu ye tele le tua ona le tua ai mai se sa so ma tsanga le ne tu lafia soifua ona o Yesu ya e taftafane ole sunga le fa fengainga fonga le pulenga ya le fuye maile au malu Samoa yo folo fon fa ta lo fa ta po inga ile ne yaso suma yo lo sunga le tai lo sunga le teina ya e mesi lo va atalo foi il pai o tanto maftanga sui sunga I fa fengainga mo to flutua o matua pensione o to flutua o so swani mo to flutua po tu to nga venga fionga tia kono mo to tausi misele lava lo tanto maftanga atalo foi le la fionga il teite fono mesele no fa lo longa e la vale il faltolu lo usuali
Ia o misa o le la aun fausia mal mamalu ia fale la tai. Ia tula i faise mo li mau. Ia awa lava le mātou mafutanga ma sio mātou tama. Wa uo whaasau mo a tae au, tae fupele maa, o le pepe o le nei ainga, ia po le wi. O lo o whaifeau nei Australia, ia i le pulenga sini mātui ni Sawilese, ia i le taitainga i le sunga le toina whatonu, ia pātea, ia matawai. Ia o maua, ia e toa tolu le maa whanau. Tolu tama, ia tasi le teine. O le maunisi o tua whawhine ana pō, ia ua misi atu leisi tō lua, e tō sifuru tolu i mātou, whanau o le tō ina lea. O mātou whanau e tō lima sifuru tamaiti. Ese le ula vale o nei tama ma nei teine. O whanau a mātou whanau, tō lima sifuru. Tasi lea haftai a ile tua, ia ona o le whatangata ina o le nei ainga. E maliusio mātou tamā ua valus fuluiva o na tausanga. O le asono o le masino o Novema, i le tausanga le nei na atoelo na valus fuluiva. Na iei wha moe moe tausanga fau, ia wha moe moe wha manaturo na iwa sfulu. I tai, ia o manatu o le tangata, ia le tutusa ma le fina ngalo o le atua. Tele mo li mau le po ana po, e le umisi mo li mau, ona e manu o tātou taimi. Tele mea le lei, tele fo i mea le lei al tama. O ni mea le lei, ia le nā ua whaafonga i le po ana po, ia o le a le to o iai se tala. O te whaatusa lo tama e iai le upo e whaiwa, i tutonu ma whafo o maota ma lau e whapea. A ngau le poutu, e le tali le poulalo. A ngau le poutu, e le tali le poulalo. O le tuu ai o le malo i le fionga i a taefu, pele maa, le fionga le tiakono, le poutu toa o le kālesia, o le poutu e fitu iai pou o le ainga taua ana, a o le poutu fo i sa whalango lango ai, pou lalo le nei ainga. Talo whae wa ngau le poutu, sa pa uai le mamafa, sa fisosoani i pou lalo, po i mātou le whanau. Hei se au au whai atu ai o le tamā o le poutu, sila fia le tātou nuu, le tūlanga sa iai le nei ainga. O se ainga e lima vai vai. O se ainga e le tango lima. O se ainga e maua lalo lona ta mau ainga. Ai asau tau sila le nei tainga. E le iaini a fale. E le iaini ta vale. E le iaini fale o loa. Whaafitai le atua le tamā. O le tamā o le poutu sa whai masiri anga. O na whaiva alofi a au. O le nganga wina o le vau. Whaangotaina o le sami. Tau mawhainga o le nei ainga. Ai ala na tatalo i le au ma le pō. Se i whanō nōni manu. Ma asamo i le atua. Se i whamanuia iai mātou le whanau. E ala na tapo inga. Lea sa avei mātou ma whaifi au i nā tunu.
lea sa tapua i matatalo ma tapua ia o mātou tiute ma le wala wina. Au le tamā fu i sa fai ma pulu pasama. Na te fōfō ala mea lo mātou wola wha le nganga. Lea ua mafu ai, ona manuia lo mātou ainga. A whaila ua ngau le poutu, e le whapea ua ngau ona ua leanga. Ua ngau ona ua afu lana tautua. Lana tautua matavela, lana tautua tua vai le nuu, male kalesia. Ai misi o lona ainga. Fai mai leo o upo yo. Fo ina mai ele tua. Na te toi ave seina. Ia wha manuina le suafa o le tua. E le toi au ngā upu le tamā. O lea ua fuli mailo na tua. O lona winga ua te tau na sui le pou. A o le lui lea i wha nau o le tamā. Uso matua whawhine tautua nā. O tau o poutu e whaalango ai a inga. Whaalango ai whanau. Whaalango ai le kalesia. O ngā luenga le lei. O mea le lei. O winga le lei. Ma le fatu a inga tausi. E whaau e tātou le whanau. Tā ua fo i mō tātou. Tātou mafuta ili nei aso. Ele na upu na saunoa ai le whengainga i le poa na po. Whaiso nā o ngā. Alo nā o ngā le mo i mātou. Lea u mātou manui ai. Haftai ta mā. Haftai mo me uma. Lau sunga i le whawhengainga. Entuma ale polu o le o mata lea o le mātou tamā o le whengainga taulangi ia o le usuali misa o le la au na fausia haftai tele haftai lau tāpua inga haftai lau te talo haftai au asia singa whafua loa ai soifua o le mātou tamā e maliu asi o mātou tamā o lo whaatino lau ngā ruenga. Whai masui o le ainga lua, mai mātou le whanau o moli no mātou o ngāma whaaftai. Le atua puli te tele, na mafuai o na wala uina le soifua ma le ola. Utu pupuina le tō wha mai le atua, awa lava le whea ngai ai ma le whiau ma le tala le lei. Ia, pa ia o le tātou e kālesia, whakasasi whanga whala tai. Pa ia o nofu a whalo longa, mesil nofu suafa o le tātou nu. A whai e eise se o taifu, pele maa i le tātou leo tau mafutanga, a ma ngalo le tamā. A whai fwoi wa eise whale tono i mātou le whana, a ma ngalo i mātou. Ai alu ta mama watu ni o mātou whale tonu. E ia vea ia mea tutupu. Malui tau le ola. E ta pena ilo tātou wola whatu atua. Awa lawal tātou savalinga. Ia ili neila lo langi le tu mau. Le moli mau lea. Moli aile ngang whaftai tele pa ia o tātou mafutanga ili nei tae au. Ono le mātou wa manoa le ngate leo le teitai o sauninga. Taifu, haftai tele. Leo e alu, ia au whao ngalo u whaatau waa. Le a sei puvai o te asu. Wa le tala le. Whai mawi ingo le tua. Lui tele lau sunga tita. Lo waa. Ia ai ola le whātawaa, he lo fole whāwhtai.
Ele tu tau whamatele ina tai maapili. E lau maneno matala vai. O le afionga ia taifu. Matatau mai le aso mua. Te se malua fe sifun malevalu. O lo ngalue lo na tofi te akonu. Au le aso lua sifun malevalu le masino me afe iu se lau valu sifulu. Na wha au fia ai lo na tofi lea. O ia o le te akonu. Afe iu se lau valu sifun malevalu. Na tō fia ai o ia e avea makomiti o fe au ese ale e kale sia le nei. A o wha ngā lavalo na suafa ma a pele. A feivo se lau valus fun maleono na tō fia ai ma a pele o ia o le taitai fe soa soani i le au kamuta mo le tuuina i lalo le maafa vai o le falsa i luma atu o le malu le nei. A feivo se lau iwa sifun malifitu suia lo na suafa o taefu pele. Ai ave ai o ia makomiti o le lofa. Ma le tausinga. Luafe ma le tolu. Tofi ai o ia e fai makomiti o taulanga. Luafe sifulu. Na ave ai o ia masale vi. Ta longo. Pule o fai toa ia e lua. A mai tau maile so i fua tofi. I te tono le kale sia nei sa whao ngai naile so i fua maleola. O ma a pele. Po le a fionga ia taifu. Ma a pele. E le iti lana tautua. E le iti lana tautua. Ina ua tau mai. O utamua lama ia le tamaa. Sa fasino ala ilo ma ua vai o se fatau va. I ola moisi. I ola moisi. Le aso luas fun maleono no vema le tau sanga lava nei. Malo ale ngasi o taifu. O na vili mai leo le whanau. O tūlanga whale tonu li toina. Masi singa muli lea. O na mao o tūle li whale mai. Whawhangu. O pu masani lava o tala e tau sua ma li toina. Sole, no fo ilunga. Te ili whanau. Ili whapeane. Vili ilunga le moenga. Whanofo a ilunga. Matou tala noa fia ile nata yao. Ana le fai atua o ma uole a mao ma te malolo. E le fa apea maila na saunoanga. Au e te luo. Ma le lilo i manatu. To e tasi le aso. Vala au le matai. Aso luas fun wale walu. Le lau ngā tongi ar korisi o malua. Tūl mata, vale o mafio sofi wafu. Ai tangi le telefoni. Tamasa ua sola peli. Afa fine o Israel lui. Ia fetangisi o tō. Ia sau. Sana fa ofu ia te o tō le ia mumu. A toa ma mea fa fifia. Na ia te o wai o tō. O fui auro e mata ngofia ai.
le whanau ma le paia o ai ngalua wō mai masani. Le paia o le ekalesia i ona tūlanga whalupea. Ai maise o lau sunga i le toina, ta mao le pulenga, ma le au whai ngā luenga. He pāpā lau whionga i le au mamalu o le malo, ua pēle afi, ai ola pēle mangalafu. Ua pēle afi, ai ola pēa le mangalafu. Mō moonga o tā vita, na li lilo aini masei, na me se aini whaingata, ai mana tuanga wa, mea tāua, e whaola pēa le mangalafu. Si mōri mau whatau wale, soi fua au ona le tamaia taifu pele. Ao ni whala ngona tā ua fo ilea mo i tā tau whetuli pēa. I aola mo isi. Manuia lau malanga tā whepele, o nau Yesu. Amen. Tātou tālsanga, tātou wifo matatalo i le atua. Le atua silisili e se lo mātou ta mālofa, ta māle alo ma le nganga pa ia, o e sila fia le mafuanga o le mātou pota mai, mātou wha mawai atu i le fionga le tia kono, le fionga ia taefu ma apele. O e whaafonga mai fo ia mātou moli mau atu i nātu, i lono soifua au auna, ma lono soifua mafuta atu i a te oe lo mātou tua moni e tō tasi. Whaaftai lau pule ma lau whaasoa i lono soifua, au auna ai ma le wha maoni i le nei e ka le sia i le mātou pulenga whale la taima sa matau. Ai mese o le whenga iai, ma le a oina, o alo ma whanau, ina ia tūlai mai tūlanga mātango fie e te fie sila iai. Whaaftai le tua i loa lofa i a te ia. O mātou tali tonu fo i le tau mateina e no whaanga e anga i atu iai. Wa o leo wa lewa na avea o ia mati a kono. O talia Yesu ke riso lo na li ima lo na whaola. Mai o leo wa mātou tali tonu ai. E i fo isi taimi mātou te o atu ai. Ma toe whailoa i maltama. Whaafitailu a nganga pa ia lo mātou fisoso ni sili. Wa au noa ma ia mātou te le mau se malosi, ma se whaasini ngā malosi. Ai me se foe lau wha mawhan whananga. I alo ma whanau, ma ainga na lua ma lo mātou nuu ma le neia ka le sia. Ona o lo wala au ina o le tama. Whaafitailau tuspa ia, e au ngā pēa e au mai ma whaatonuai mātou i lau wami o tonu. Ine mātou whaia ngā luenga le leivi i ailo suafa, ngā luenga mātou te fisoso ni ai isi o mātou uso a tangata. Sili pēle mātou whaafitai,
ona le taulanga tongiola na whaia Iesu Keriso I lunga le sa tauru. Whaamalingi ina lona toto pa ia ina ia mamama mangalo a mātou angasala, a mātou maua le manuia I le ola e whaamamau. O a mātou te tautina o tupeo o mātou te lia Iesu Keriso, o ia lava o le mātou li ma le mātou whaola ma le mātou tongiola, maua ai le mātou manuia I le ola e whaamamau, whaatasi malaua fio, o le malo e malamalama pea e leisi pongi sa o iai, o mātou tali tonu, wa ngai atu ia ilo mātou tamā, ne whionga le tia kono. O mātou se ma whaale tonu wha mangalo I mātou li toto pa I o Keriso, o le tamā I māmoe na te awe seina anga sala le lalangi. Wha mangalo fo ila o auna I ne mea na whaale tonu ai. O mātou tali tonu o lawa se matau e tasi, o le toto pa I o Keriso na wha malingi ina, e ma mama mangalo I o ia, ma I mātou fo. Wha mangalo fo I e o ita maangalenga mai, ma e whamanui atu I ate I lato. Mātou te talo le atuae ma wau whamanianga I le nei tapua inga, I le sunga le taitai, I le sunga le toina ma whawhenga inga o le nei pūlenga. Whapea foi le pa ia o auna a le atua wa mātou whatasi. I ei pea lo wanganga pa ia e taitaina le lato tō wha, whapea e ka le sia wangaru e ai. Whamanui mai I alo ma whanau o le mātou tamā, a inga na lua, o le mātou nu nei si ufanga, I e lofa ma, whaamanuia mai, e mese foi, la wauna ia Andrew ma le tua ia Polu, le sauni atu I whainga marolonga e leo toi mamau. I e pea lo nganga, taitaina I la aua ma toi taliu mai, I le manuia ma le file mu ma le vi inga lo swafa. Whaamanuia mai le mātou tapu inga nei, a mātou whaarongolonga foi, au e whionga pa ia, e la ungaina e la wauna. Ia whaamanaina e lo nganga pa ia, ina I le leila mātou whaalonga matalia la upu, mātou te maua I pea le whaasiringa malosi, ma le whaalumanga mea alofa whaaleanganga. O le mātou te talo lele tuae, whaatasi ai ma le tele o te talo I o mātou loto taito tasi. Ia whaia pe e elo finangalo, ai leo no o mātou so ona whaatau anau atu. O mātou ole ma wala awatu ma le loto wha maulalo, e ala el suafa o Iesu Keriso lo mātou li ma le mātou whaola. Amen. A mai al pese o le alangi na nei o na tula ia tulea o le sunga ia tules fruen o le fonga le pulenga se upu wha maafu na whana mai a fionga pa ia le atua o le pese o saunia le ufui pese.
o le launga i le suafa mamalo o le atua le tamā o le atua le alo ma le atua le agagasā. Amene. O whiwhiria foi pa sulvalu o le tusi e luka le sa whaitawina e whai mātātou matua o le autua whaitawina. O na whai atu leo sa kāria e le angelu. Pe whapewhea o na uiloa le mea nei. A wā ua autua ina o la ua vā foi ua lo matua. O na whai atu leo sa kāria e le angelu. Pe whapewhea o na uiloa le mea nei. A wā ua autua ina o la ua vā foi ua lo matua o ia. O le manasu au tua le tae au le nei tu sai mal whaasinonga tu se whaitawaso. O le atu sa kāria mo se whaailonga. O le atu sa kāria mo se whaailonga. Zachariah asked for a sign. Zachariah asked for a sign. Whaailonga. E taimi tātou te iloa ai ni whaailonga po ni whaailoilo ni mea o le atutupu. Angi malosi le tua o loa, whapele o le tantanunga o masa ne tātou. Tā lofa po le alme o le atutupu. Po aile o le amaliu, o le nuu. A tangi whaata amiro le vea i te whaafale, tu lo wale ngangana o le whaapele o langona o nisi. Whaailoilo se maliu. A fua telefo il maso oi, o le leifi ngota le sami. A fele lei ata fai le langi. Le whaailonga o whaamatangi malolosi, o lata mai. A tangi fo il manu lele o le tala, whapele o nisi. O lata ina timbu. Ta ua whapele tānia le iloa le o le indignitous knowledge. Indignitous knowledge. O le whailonga o le ingo o le tangata malon se se manga. Tātou fō lau ia sana mua whe mai e lātou te whaao ngā whetua le langi whaima sa iala i lungo le vasa. Whailonga ma whailoilo. Whai ona whai tau e le tangata lona si o manga ma ni mea o le atutupu mai. O le whailonga o le ta ingo le nāturo o mea na whai e le atua ma le tangata. Indignitous knowledge. Whailonga i tātou māsani ai. O le mōli mau a luka le tala le sa whaitawina o lo manino ai le whaana nau o le loto Zachariah ina ia wha mao ni ai. Mwhai on toi whanau la nā vāo le speta. Ma nao fie loni whailonga. O le whaamatala ina e luka o le nofo inga he rota le tupo tangata iuteia. Te mitonu alea o lai e Zachariah o le ostaulang sili. E me whaatulanga Zachariah le whenga o ostaulanga o avia. Le sepeta le ngola nā vā. Sau malitu a ingo sa arona. Arona fo ilea na to oloma mose te ino o le tua. Tangata osi taulanga. O seurunga ali ia mi o tonu ilu mo le tua. Tausi tu la fono ma polo inga. Elea se mea na lape ila la au unanga. Al mele tupu ya Zachariah. E le o te li tonu Zachariah il whaalinga le angelu te tonu le malu malu. Angelu le na tutu i te whatawhane o le whatae osi ei taulanga i le tua. O le a whanau la nā vau i le sepeta na te whaaingoa i ati o Ioane. O le ala le isi mea le te manao iai. O le angelu le na whaali a Zachariah o Kapirielu. O le angelu o le atua. Na awina ne whaailoa i a Zachariah mea o le atutupu. Pa wala na mea whaulu te tonu ma talia le whaalinga le angelu.
Ua lava lea whaailonga e whaimoia. Ai o lea e manao atu lava i se whaailonga e whaamao ni a tili ai. O le a whanau lana vau il se peta. Whaailonga o se tangata ina whaatua tua i titi. Tau mantua ai le so ofu ilea le talitunu. Tō mai ta o tu e watu e tui e sua mai le ai. Ngau te tango ilu. Lona i tūnu tu i tau mo na lima tu i whao. Penala ngona ia maua sakalia. Ia asala fo ina le talitunu sakalia. Wa le se peta wol o matua. Ai o ia watu e ina foi. Ai a whai o sakalia o stangata o staulanga. Rapa pa'u tele le soifo whaatu tuo le neo staulanga. Ai o lea ua vaai le whaalinga le angelu. Ai on mafu angale na whaangungue le angelu sakalia. Ona o le lea te li tonu whaalinga le angelu. O lea ua matua manino lava le angelu le whaana nau atu sakalia se whaailonga. O le wingo o le ngole sakalia mai o maana tua e Yova. God remembers. A whaifu o le winga le olona ingoa. Ono winga e le o ngalo lana te talo i le atua. Fo ai masi tama. O le tala fia ua au mai. E le te li tonu me whai ono te tupu se mea whaapea. Lo matua le se peta. Paua leo le whaailonga na tuu iai e. Pau lava leo le whaailonga na tuu iai. Se ia o ina tupu mea na whaailoa iai le angelu. Whaangungu. Awana i tua tau tala se ilonga e whanau le tama o Ioane. A whaawau le whaitawino le tala fa mai na ina ua o ila so valu o noifo leo ila ato e pilitome. Tama ma whai atu ia ele se peta. Whaingoa sakalia. Whaingoa ele ngolon tama. Meritari ele se peta aua. Whaingoa ia Ioane. Ai whaiane ele motu tangata. Ele tangata le tau ainga i ngoa, i lai ngoa. Ele am si sol tau whaingoa le tama le ngolon tama. Whaingoa sakalia. Me aua, whaingoa ia Ioane. No le ngoa na na whailoa le angelu. Nito tono le malu malu e whaingoa le tama. Iona fisili leo le. O le motu tangata ia sakalia. Wa ngeno iai. Ele tangata la tu ainga i ngoa, ile ngoa. Mai sakalia, ngeno saka, mai si pensina. Tusi leo le ngoa i lungole. O tusi lungole wol, batu le motu tangata. Mai soli, o Ioane lo na ingoa. O inana matala ile ngutu o sakalia, ma matailon, tala ma whaafetai ile atua. Whaailonga ia. Whaailonga lea na mana o ia sakalia, whaailoa ane. Tangata lea te li tonu. Ia. O le ua tātou whaalongolongo li tae moli mau. Pau leo moli mau, leo mātou mau mali tae au mauti li whaalongolongo ana po. O lava moli mau ia mātou te iloa ma tātou iloa ai. Whaailongo o le soifuanga lua o le tātou tamā. Si a kono i a taefu. Moli mau o lona ola whaatua, lona soifuanga lue. Te tono le kalesia. O le nuu ma le afio. Angoana whaata inga le leil whanau. A inga o mōli mawola ia o na whaiwaro filima. Ma nui ai a inga. Nisi o whanau le uol whi au. Ma le ngā luenga le atua. Whailonga tāua. Ma le mātango fie ua ia tu inane. I nofo yalom a inga na lua o le kale sia fo ima tātou umalava. Tātou loto te tele a wae pule a wao le atua i lo o tau soi fua. Ma so mātou fo iola whaatau waa. Po lea fo is tātou mo whai atu e tāofi maiso tātou tamase i mafuta pēr. Hing tā o no o yelo tātou malos. Tu tae fo yalu tātou mtai sili. Sili atu lona file mu. Malona fie e mafuta atu le malo. O lo ua iai nei. O leona se fo mo leona fale tonu sa iai. O le atoanga le nā o le soifuanga le tangata na whaia le atua. Wa le ia si so tātou e atoa, tātou loto tele, tu mau ma wha atua tua e le atua.
Sa noa fe au ngaul po tu sa fa lango e po lalo. Ya, ele iso tato malo se feia. Pule faito tasi ele tua. O lea o umana maliu ke risa o manu malo fo ile oti maltunga mau. Fa ai longa la le lofa la be o le tua ya te oe. Ma o mai tato uma. Manuia lang malanga taefu. Ma tu te atu fo isi teimi msiaso lumanai. Manuia ono Yesu. Amen. O le whea uwha mawhana whana. Ua mamoli atu e le ngata o le paia o le ainga. No whalo. Ai mai se tātou uma. O lo i le tātou iai le ni mai tau o le whātalitali. Mai tau o le etiveni. Mai tau o aso fia fia. Whātalitali le pepe o le krisimasi. Whāwawo. Ainga mawo. O pāti ma fia fianga ese. Ai whawhelawei mai ei nei me oti. Ai o su whaalama mai ai le whanoa noa. Tupsi sili apo o i tonu ale nei tangata e suafa ia taifu. O anan pawale taimino wheloa ia taifu le Ola na usu ngā whono le manatua tau sanga, na usu whono ai le funtili. Sa mātou au mau whātasi ai le mauta i mālua. Pawala nā sa taimpupu, ia au te waia i to whinga, ngā le pūlenga, ma le matanga anuenga, ma mea whai a le pūlenga. Pawala o se ui loa i titi, e tusa ma le tamanei. Whalongolongo fo i mōli mau. Erei atoa ala whalongo po ai tōnu ale nei tangata. Rau mana tua ele o le pisili o le tupo saulo. I lana au auna sa vali ane tāwita e le tauma toa hoi leo Filistia. Ai pisili saulo ia lana au auna. Oile la tamaititi. Oile la e sa vali ane. E leo na ue ele isila fia e saulo tāwita. A wā o i o le tupu na te sila fia umatanga talo na no. Whamaila na au na le tupu e. Wa e sila fia wa au loa foe. Le nā tangata. Ia ona le anoa le i peo si spesili tofo foe lea. Tala e umi. Aina ua foe mai ta vita ma le ulu o le Filistia. Ma toi fesili a saulo. Se ata li o ai le latangata. Alu e saili po ai. Alu le au auna au mai ta vita ia saulo. Sole. Se ata li e o ai se. O le fesili le ta vita. E ui o se fesili. O lana te sila fia le tamu. A ono ta oto ai to tonu. Fea sa wai. Oi ona matua, oi ona tua a. O fea e tu punga mai ai. O le fisili le da. Ale ngangal na o le fisili le tupu. Se atali e oi oi. Ale ala wai wala i le fisili. O le tangata toa. O le tangata sa ili malo. O le tangata ua whaea ina ai le polonga o Israel. Nei masi Israel un fia tau mal Filistia, tino ese. Au si nei mosi tau mai titi. A o le tama na wha moe i le atua. Na wha tua i le atua, na saili i le atua. O ana mea tau o mea mai le atua. Na manu malo ai. Ai malo on wha tamasali inga. Ai tu fisiri tangata po ai. Ai sea, ua mawa e lana tautua. Lana au nanga. Nga wā o le atua na tapena ina o ia. Ai le te oa upua. A le angelu.
Ia Ioana i le motua part-time. Amu ia e uoti. O e uoti o i le li. Wa ala to ngā luenga e muni mai. Ia i le so. Ma le wha matala ina. O le soifuanga o le tama. Ma le fau ina mai o lona ainga. Le aua whae ina o le ngā luenga le tama le nei. Sana tautua, sana au nanga, ainga le ekalesia, ma so se tasi, na o iai lona alofa. Moli mauna. A peona o whai atule. Ele atoa statu moli. E si la fia le lei le atua le to ina lea. Le anga o ia na au mai. Mo o tau le whanau ma le ainga. Mo le ekalesia ma le no ma le afianga. E pule foi la le atua. Toi ave. Ave mea le atu. Tātou te le toi fisiri po le anisi whai longa. O mara au mai e le atua le whai longa. Le maliu ma le toi tu manu ma loke riso. Tātou te pale ai le manuia le ola wha mau. Sanga wha mawhana whanaina pēo tau. E lona nganga. Ia maua pēo le loto te tele. Tele tono foi. Wautou masadi. Wa to manatu fo ye tu ia e anu loa. Le anga o ia ua te tauai. O na anu atu ile nu e ngalo aiti ngā e leini ma i leini whano noa. Le aini whana me lame. O le nu e mau ai le oli ma le fia. Alu i lo matai. Na wā na mala au oe. Au whapea na e whai. O le pese o saunia le au fai pese.
ai le di taiao wa le whatanuina o le nei sauninga o toi sauninga o le fionga le tia kono o pe foi ona muli atu le ngang whaafitai le pai o le nei sauninga ia i lo tau fio mai ma le tala mai au tali tonu lama ia ua whai ma mai malu loto whanoa noa o lo tau a wai mai ua whai foi ma wha mawhana whanang i le pai i le ainga nei ia ang le leile tua toe toimi o le tātou mawhitanga ma tātou whai u le tatana le li ia le tua mamalu le tua matautia oe ua malawa o le whaamanuia i le whanoa noa ua e whaamuia fo i le tangata ua mawhatia o mātou tatalo pēr le li ie ua e mai o mātou tangata o le manolo nganga e whaamalo siai o mātou loto talia mea o mai whai longa no mātou i loa o la ua fio e le ngata i le whaingo fie o taimi fo i le taunga mali ai le soifuanga nei so ari mai toi le nei aso e iu le manuia i lo whatas mai le manuia ma le file mua e le atua le tama le alofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou whaola o le mawhitanga whai pēr ma lo nganga pa ia tu mau i o mātou lunga o manei ia i lunga o lau whanau umai le lalolangi atoa o lau whoanga pa ia nei o i le whaama mau e whaama vaulama. Amen. Tai tātou tutulai pa ia le whaputonga se mori atu ia le tino malio le tātou tama. Ia fatasi per Jesu mao
whaiu o le tātou tama. Na whai na mai e le li. Wa ave se ina fo i le li. Ia wha manuila le suafa o le li. Leo tie. O fea o iailo manu malo. Leo tie. O fea o iailo tui. Awa e te fefe. O au le mua mua ma le muli muli. O le ona nei lama sa o woti. Fa au ta foi. O te ona e fa vavau lava. O ia te au foi ki o le oti. Ma se oli. A wao na o le pule tonu a le tua. Ilona alofa tunu a tele wa ave ina e atuai ia te ia. Le nganga o lana au auna nei. O lea wa tātou tui nā tuai lo na tino ele tu ngā mau. O le ele. O le lefu lefu le lefu lefu. O le efu le efu. Tātou te talitonu ma le matua wha moe moe le toi tu i le ola e wha wau. O na olo tātou ali o Yesu Keriso. O le na te liua o tātou nei tino ua leanga. Ina ia whaia e whātatau ilo na tino mātangofi. E tusa malemana. Nā te na whaia o na whātō i lalo ina ai o mea uma. Ia te ia lava. Le keruso e. Oe o le tupu mamalu. Oe o le alo e whāwawau o le tamā. Na e manu malo e le ti ngā o le oti. Whaamanoa ina le oe o le malo le langi. Mo tangata whātua tua o malamba. Amuia e uoti. Oe uoti o le. Ali e amata i nei o na pō. O le alama ua whetalai mai ai le nganga. Ina ia la tau malolo ia la tau ngā luenga tinga. A wā fōi o la tau ngā luenga e mole muli ia te i la tau. O ana au au na fōi la tau. La tau te au au na ia te ia. La tau te vava ai atu fōi i o na whafonga. E iai fōi o la tau mua ulu. Lona suafa. O le atatu pese. I le pese whai ua ile nei sa uninga. Sili e se o le maleu alo pele o Yesu Keriso na whātō i lalo i nai le oti. Malona malo longa i le oli o le sanga na whāpa ia i nai tu ngā mau o tangata pa ia. Malona to e tu mamalu. Wau mai ai le ola, ma le ola a tali i le mala malama. Mātou te ole atu. Ia e talia mai la mātou whāwhetai le lama. Ona o le nā manu malo i le oti ma le tuunga mau. Nai e saunia mo i mātou. Mai lātou uma o e momoe i lona suafa. Ia e tāwhia i mātou le mafutanga whāwawau. Whātasi mai lātou uma o e o lo si o mia. La wa fio i le langi. Ina ia whātasi ai i mātou. Mai ia o le toe tu mai le ona.
O le o lo soifua pea, o lo pule au whaatasi ma lau fio, ma le nganga pa ia, o le tua tuatasi e whaavavau, e le aise ngā taanga. O le file mu fo i mai le tua o lo sili lava i me uma e manatu i ai, e leo i na ai o tau loto a toa ma o tau mawhau. I le poto ma le lofa o le tua, ma lo nalo Yesu Kiriso lo tātou wali. I le male manuia o le tua le tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia. Ia te o tau pia lava. Ia so uma e le au noa. Amen. I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Glory is high on that mountain, something on earth is done. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son. Oh, how he cried the day he left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Glory is high on that mountain, Son, your word on earth is done. Father and
love for the Father and Son. Go to heaven to share love for the Father.
fatasi per Jesu maoe, tausia te oilo pene, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe, et
na sa mga mulai. Song mai singa whangwai ngale makai. Singa whangwai na sa kayo na kikia. Loa. Vangas bis. Ha? Ya, kakoi mure gik. Kakoi mure gik. Sosok letik ya yo, sosok letik ya yo. Kakoi sosok kala mai marok. Kuwa mai. Kala mai marok iwa. Sosok mai gik. Sosok mai gik. Lewa ke koa iyo. Maraso soku hi.
Yesu. Alo mari e pe ia le kaukenga. Kaua le whapolea. O makakua, le kala i le pai valu le kui mangua. Oi mai ai saunge ke la sia o ngai whakulau lea. Ia, whakulau ia. Le paia le mauka i mangu mai lang. Awa o lele, wae ai lo kou paia. Paia o le au whai ngā ruenga. Kofi ale kua, maolaku whalkua. Mangaku foi o lea, ua mamalu ma maualunga. Awa o lele e, mai le au le malo. Lau ko kama ainga. Ua pai ai lama mamalu le mauka le ngai. O ngā makau whapelea, o le aso a upu makala. Ai ua makau whao ngā inga le nganga, kari kongu ale mangaku ma le wha moe moe, ua lava makoe lau kou launga ngi aso ma le wha moe moe. Mako ke wha leo e le nganga o le wha whikai, a o so kau wha la i au. Awa, le ufiki ai o le kua, le ngai kua le ainga, ai maise o le suaku sunga le whawhengainga. Ho ngai kuki kele, ho ngai kukaulangi, ai maise o pa ia o ainga. Le aua, whaingo fia ai, o ngā makafi le au poururi lele sa whapurpulau i maoka i kupa. A ua whaingo fia o ngā o lau kou kakalo ma lau kou ngā ruenga, whai pea. Mafu ainga mawhanga le aso ma le whiau. Kau mori. O ngā mākou whapelea, ke umi ngā wasa mākou whamkalanga, ia, ai le loa po ngia, fuon nge yaso ma le whamoe moe. Ngā mākou whapelea, ia, o lea la kau whaiaku, sunga le whaiwhiau, le whaiwhiaku le ngofo i whalolonga, ngei kua le ainga, ia, pa ia o ainga, a wasa whai ngā mea lofa, wale whio mai makala mai au. Pe alu le solo kiki pe le aulo pale. Ia. O ke le whapeako power fo e le kua. La ngor so sia le kua le whakamau i ngai ka ko umba. Anga pau me o maua e lima o kamaiki ia. Mako kangaka vai. O leo le aosi e kaulanga wale so mo fi au. Mako whapelea. Lau sunga taitai, sauninga, alo mai. Lea la mako kau whaiaku. O le whatamari lea. Sunga ko inga. Fofo waku le mamusa. Ua mako kama whai e whaingo fia mea uma. O lau sua karisua, e awhi kāla. E uwhikai le konga lea. O le ko whale lau sunga taitai. Ia, kāre lalu. Thailand. Aua na ngai fioni. Faos. Ha? O lo faoso, lua puspisupo, a pusaya.
lou pasese lu afe tala. O ke whamaru waku pa ia o lau whaingalue. E iai le anganga. La malele a, le maria koa, whai mai o la urifo le lele. Oi, au kou sa ma pa ia whaingau le la whae lau whaingaluenga. Ai mangaku, le kako ke mafuka mare, le au le malo. Le lea, ia, koe li waku sa maku whamkalanga i seisi o kai. Le, lau sunga le. Lau fionga le au le malo, ia, alo mai, le la tau whai atu. O lau whakopu lea. Fofo waku le amomusa. O lau sua tal sua, lau fianga, e afe tala. Eu fikai le konga lea. Ya, o le kofale lau fionga le au le malo. O lo ingaki lea e lua pusipisupo. Whapusai. O me alofa lea ka mau kuan malo. Lua fetala. Bukuai rusa. Au sunga le au kuskusu le kalesia ya almai o le la kamfaya. O kanga pulenga. O lau fatamali le. Fofo waku le mamusa. What? O lau sua tal sua e afetala. Eu fikai konga lea. Ora ko fale lau sunga le au kuskusu le. Lenga. Ai se mese se. Kasi malkonga. Ia o lau kai e lua pisupo. Whapusa ia. Wa iei malau pasese afe tala. Ya konga.
lau sunga le kia konga ulu alo mai o le la kam fayak pe ngai ka kau lagi ko ko mo misa o lau fa tamali le fofo waku le mamsa o lau sua karsua lea wel ke kus au fikai le konga lea o le kofa lea ai lau sunga le kia kono lau kai kai dua pusipisupo faku sai ne alo fa vale a fetala ya ele mafai o ma ko fa alo inga me alofa sa kau au iai Paulo mangafo le ngai kua lai wal musi mai esa mai lau ko fai e pa ia lau fai ngaluenga ia wale mal ka ko fianga ia Paulo le mal ka ko Paulo i moka le fio ai le fio ga fai o ia la kai la un kai ya meske o uluale kam fayak uluai ko kas porque kusile nga mori mori mayai e o lese o kako Paulo le ala o kele Paulo le ainga o uluale fa mulmone Moses. Ei, marque kusira. Ya oleh sira. Engau ngama au ya. Paulo fai mai. Marque kusira. Ya lau sunga le popo alo mai o lau fata mali le mali mai ya fofo waku la mamusa agaya kisu ele lava Walau suah kan suah dia di berserau cala eu ficar de conga dia ala pis ala tidak
O whale lau sunga, whawhinaiga. E kopo. E kopo. Suenu, kau lalu. Kau lalu. O lau ke kusi lea se mea la whakawā lea ka maa. O lau ke kusi, o lau whaoso, lua pusipi supo, whapusaya. Ia, ua uma. Ia. Ia. O le ko whale lau sunga le kopo, lenga a whio mai mari. Paolo. Paolo le faltua. Ua po ai ngaka. Mori mai ke kusi lea. Ia, o le isi lea, pe lenga lava o Paolo fai mai. Mori mai ke kusi lea. Mau ke le whangaloa se mea i ke ua mai Jesus. O le isi lea. Mori aku ke kusi lea. Talo fai. O lele ua funi mai le kua o kama. E kauia inga ma kau whaleo. Le anga o le sa e kausi. Le sa fai se sa e whala i au iai. Le kelo kaimi. Ai mai se foi o kaimi o pua ngā ma whainga kā. Ma ko lango ngai lea. Le foi la e halo e lau whainga malolonga. Me salu le ua alu ma le whiawhia ka mare ai. Le aua maua lo ua vangoa ua koe sa unginga le mako ka malau sunga e tu. Whawhikai tele. Ai alo mai le la kau whaiak. O lau whaka mali nei. O le mamoe sa e kausi wha pelepele o le walu. Fofo waku le mamusa. Mangaku o lea la e moku marikaula. E ala e lau whainga malolonga. Ao se mea alofu whakawā lea. Ka male ainga lua whikala. Suaka. Lau suaka suar ngā. Lua whetala. Ai u whikai le konga lea. O le kōwhare lau sunga whengai. O lo pasese
fai kau ange ngā e pea e kō. Te whāwha e whai ngumera ngā kaua. Kana i. O lau kai kai. Tua puspi supo, whāpusai. Ia, ngā whaupu mai lava e Paolo whai mai o whengai ngā kausi a ka mao leo o walau i elea kua. Kasi rea. Paolo mai Australia. Kele mea lau o i Australia ua. Eu koe mai. Ia, mori mai ke kusi rea. Ya, oleh si Paulo le maiva, kau faya. Boleh aku ke kursi dia. Olo le mai. Ya. Oleh Paulo mamawa le mai ole. Era kam fayak. Oleh moria ke kursi dia. Ele mawhainga mako whangaloinga. Kaulanga soifua o le ngā wala au lea kua mawhaalele. A lele ua foi mai. Ua mangu maloa ia i le ngā weba. Lele alau sunga koki. Malo whakai. Lea ua kau mai. Ia a kau i mareaso na mako kama. Papelea. Au whatamari lea. Fofo waku le mamusa. Olau sua kat suar pus pisopo. Kuinga. Eu ficar com a eu ficar com a lea. Olha ko fale la sunga. Tao. Ua fale sa. Olo faoso ua pusa pisopo. Papu sapu. Olo pasese le ali mesra tala. Pode tirar só ele mesmo. Veni mesmo for mama tua. Au sunga pegi. Pantua. Ya, ngaku foi eu. Le po malai o lua ma ko fa la nganga ke fa le ko ko lu malau fa si le suak ma ko fa pe le fai fa ngaloi fa kai o le wa ka ko oi fa kas wa ko kai mi ma ka ku kama fa pe le fa kamari le Fofo waku le mamusa.
Lau sua kan sua pus pisupu. Nga. Eu fikai le na langa le, konga le. Ore ko fare ai lau sunga, ka whengai. O lou pasa se lima se lau tala. O lou kai kai, lua pus pisopo, fa pusaia. Ya, solo mai lola ia. Fiti, kofa. Le mai kawaku wa mamalu al sa fainga le. O le kausanga kukusa male. Me fa le le su wa nge. Aku le ele pa kawang fau ngi asu mat fa boy moy. Elingo. Latifa, sungal fa fengai ya Latifa. Sungal fa fengai ya Latifa. Ufa. O lau tau fa le. O lo ingaki, lua pus pisupo, fa pusaia. O lo pasa se lea. Lea soa. Si follow au fa mulmule. Kaulalo. To fale lau sungal fa fengai. Lau tai lua pus pisopo, fa pusaia. Muria por que kusilea. Ai que você se fio su e sole. Le taulau ya lo mai to. Sunga fa felenga ya to fale lo sunga. Yo e o malule. O malo le fionga ya kaif. O lo faoso, lua pus pisupo. Pa pusaia. Eu focaria fa no vai. Que considera sunga fa felega. Charles Pupi. Charles Pupi fa felenga. Ya, Charles Pupi. Fa kai alfa mafa bela bema. Wa manguia la son makama le o kalme au. E uia nga mafa e fingofia ngi. Ko fale la sunga fa felega. Se o sei ko fai me. O lo kai e lua pus pisopo fa pusaia. Charles le wa ya. Lau ke kusilea, tau se au tala. Lau sunga fa fenga tavita polo. Ya to falea. Fa kai a ho fa mafa mai. O lau kai lua pusa pisopo fa pusaia. O masangi na kamaria, o fa polea e o pinga.
Mori aku ke kusi lea, kon se lau kala. Oilis. O Martini. Ya, lau sunga le whengai ngā Martini, tō whale lau sunga. O lau whaoso, ua pusa pisupo, whapusap. Mori aku ke kusi lea. Oilis. Ia lau sunga. Falsefulu. Ia alu mai lera tau whaiat. Tō whale lau sunga. Whawhengai. Lo faoso, ua pisupo, whapuseia. Mori aku ke kusirea. Ya, au sunga le whawhengai ngā Matthew, alo mai, tō whale lau sunga. O lau whaoso lea. Mori aku ke kusi lea. Tau simtanga venga. Tu fa. Oi tau simtanga. Nosi lau sunga tau simtanga luenga. Alo mai, tō whare lau sunga. O lau whaoso lea. Anu kunua whare lea. Mori aku ke kusi lea. Loi nare ke kusi o sunga. Tau sunga tau simtanga luenga le. Mitai. Ia alo mai, tō whale lau sunga. Lo tai e lua puspisupo. Whapuseia. Mori aku ke kusi lea. Ngā ko lea ua. Ai le vai. O le laula au, ko le whaikeu lea ngā au iai le. Senga le sunga le whawhenga. E la kau whaiat. Se furu pusa pisupo. Se furu pusapa. Kan, sayuma. Kosu, ya dek, ya sido. Aku. Ya. Lau sunga levi, alo mai. Tō whale lau sunga le whawhengai. Lau whaoso lua pusi pisupo. Whapuseia. Mori aku ke kusi lea.
Ia sunga le awa o mai malua lua. Ko fa le lo sunga. Lo fa o so lua pisopo. Fa pusaia. Boleh aku ke kursi dah. Ni mafai ngau fangalo inga di sunga le au sesal. Nanga te lo le la ku buan ngadu nga au ia le la for mai. Alo mai ko fale lo sunga. Le au sesal. Lua puspisopo kolu pusapa magi kumai. Mulia ku ke kusida. Mengaku ngai va ngale aso lewa mokwat. Ya. Tai lewa lo maua o lo tu muri se fa mi. Ya, fa kai fa va au fa mengaku mai. Awane atu ngaru lo finangalo leu sango mai sunga fa fenga. Ya i kamilo e guarda vai ngale wo. Ele malanga fa lo leu uma kapela. O nga mengaku le wa nge yaso ma fa moi. Ya, ulanga ese foi nge yaso. Pe o nga yai wo malo. Ai le fai o nga kia pe folo mole inga ni whāroa le maurunga lea, na ma au iai le, le pulenga, me lea, lea la kam whaiak. Le ai che awal pelo oi. O lea ua, ka penga ele, ai ngei, e ngai whaikara ko whāroa. O le mangu palang, tau ko whaoso, luas kuru pusa pisopo, luas kuru pusa apa. Ya, tau luang. Mangaku lea e whapea le lilo e le lang samako upu ma samako whakakalanga ia awale sumai o paia lau whai ngā luenga i o ngai kuki kele mo ngai kuki kaulangi ia awale ngai aso ma le whamui moe e alai lau kou ngā luenga sa whikai kunga iai mako whapea lea ia mako ke whamaru ua le ase me ua o iai kau whai ngai aso ngore pe lenga lava ngore kuol malo ya pau lava o le mea o ia le marose whanau marigei kua le aiga ia mākou whamkalanga ia whawhuru mai le langi lau ko whapaia ia kele ngia nganga e li liu mai a wale a kua malongo whingalo mai ngei kua
aku le sunga whawhengainga. Ia, whawhefo ia, ka paau lea ma le ngai kua la inga. Ia, ai o ngora le lofo le kua. Whawhikai. Leo koe whai a kua. I le kōsua ma le kōle sua. E kua i kai le koa e mi. E magiki poe kingo e pisa. Ai sea. Nā ngalele o malu momu le sumakia. Ulele e susu le sunga e toina. Nā koe ngā roenga pai a le tua. Ai ke ngake koi. O le e aki. O le kama aina. Nea whionga i le kui aanga kui maneri tanga. O le au mamaro le malu. Ai aere e mai o. Sunga i whapengaina. Whapengaina kāunani e le whioanga. Eu sou lima misa. É que ngani foi. Whapengaina kāunani. Sā kausanga pakasi marisunga e. Peiteo ia pasau. Ai rā pai lo leo e pai ma whonga problema. Pai ma sui e whonga problema. Ai mai sara te ngā renga paia. Mori mori e whai le nganga whawhangai. Ma le nganga whamaru. O leo kuranga e whai e nei paka. Le leo maka mio e pe leo kui a nei paka. A leo koe pai paneka. Leo sila mio e pe leo kui a paneka. Ai sea. Nea malele o kaele le seo. Au pepe o konaura o penana. Ngana e kwa kone. A wano pa rono. Leo sa pai o papo e le. Kwa sa kongi na kou seo na kina o papunou kwa lima. Pa maro pai o paipa. Pa kai na o pionga i paronoma. Pa kai na o sunga i pa kengai o pasao. O le, pa ia la sinasi o lo kou aina i o kula paru. O pa maro pa kai. Pa kai na o kou sinisina i na o kou ngā pa ia lea. Leo o kakala le konga i le songa kakala i. O le moe moe o le maro tu mua. O le lau o le whanau i. Ia mara whanau i kai o le mari i koa. O konga ia rai i kaua i le songa kakala i. Se ilo ngā tu maro se kuku. Ia e maise ora koe ngā wenga pai ia le tu. Lea ua kakala. Ilo kou mga kuangi. Malo kou mga kuipo wala ngā wenga pita. Mo papele o se mako leo maleka. Se o le manganganga. Ua ingo maria le parisela ua oko i o whara lona. Ai. Kaifu. Ile ai se makuia. O ile au ngā wenga lea. Ai maise. Ai hawe kua lai e susia makamau ai. O sai mai o para mena. Hawe kua lai e susia makamau ai. Nga ke kau isa kua lasi o ku. O ame o whakau ngau lo ku mga kwangi la koe nga wino paia lea. Ia. Alopa le kua. Koe pa kumu i o kua. Ai maise sua te menga kua rasi kua lea. Pio mai tāro. Aku fa pele la ko ela sa fa kala ka ko fa oi ala o ke no le la ka fe no ia ina ka kalmo e so uma fa i fonga le lo fa lai o suma ya fa kai esa ka ko ka mo ele kua ya la fo kuia o ko fa Alfa yungor kako famo moe sama kulele famo wangi manas. Kai. Vai ma su e dei. E atu leo manu malo. Vai leo fina mena. Vai ma puta de Deus.
le lava se upi, le lava se tala, le lava hoi ki tomai, fa leo ia lava fa tai e tusa aso fa penei, a le fa tai ia tua, o mea ua foe mai, o nao le wale lo, tusa ma le asa o ma, fa penteni, toi pa au koko atu le nā, fa tai, le siri atu a le nā, o mea ua tātu iloa, ia tau le fai, o suma le fai tau, mai se whaurunga o tau haingai, ia, lau tau kumi lea, tau kaara o mai le so, oi mātou, nā auna lea mā, ia o tau pasiri lava, o paia lea o kina lea, nā le ngā lea le atua, ma o se nau whaanga le tamā, a tasi malona matai, nā le tātou tau tuli pēr ma le mautino, tātou te iai fwoi maia, le aso le tāma, le tāu aso fia, le tātou au ni atu se Krismasi manuia, a se tau se me fau e tumu i whamani ana, kona iai a mea tuai, a te pena no tātou sāwhulau, wara rātou sanga ma le whenā maranga, ia whamania, pai alo tu ai ngari, ia mai e tu, ia mania le atu le amano le malo, ia mai e matiu te mawhaima, whare malo, whare kalesia, mai se whai le tāpu inga le masio, te nane le paia ma le mamanga o rua le whenga leo nei, ia maua se, kina ngaro, ia wāle o whore whora le atua, le mama i atu to tele nei a ina maranga mai whape, e taimi se aso, toi te liu le uto, whāmania le atua i fōkua mauma. Whāmania mai le atua i le rei aso. Whāwhitai le atua, au lau manau ma whaiai. A le loto ma le angana whāwhitai. Ua i au luma la madea. Tau whāle osa mātu whāwhitai na whaia le aina no le nia lofa. Wa rātou whai mai no mātu. A oro no lama lofa wa sosia ma ta mau aina ai o rātou au. A leo o whāsoa mai. Ni ai nā o whio le atua. A wāe te le tu una lama a lau whanama. E mātu oti. Ma māwhana whanai na pēr le aina atoa e kare sia ma le whio ama. Taini fwoi toi taniu i whanua ma aina o mea e au ma wai. Tuni no ina no nātu soifua i o awa mulei. A iei fo mai manu. Tau tai ai le nei asa i la iei le manuia me oma. Ta ape lau whanau le nei asa. Tuni no aina sta ngā tu mola mai mai. Ia manu te lama i o awa le nei. Ani whane tono le nei asa le ani ie. Ia whapale mai ano o lofa wa le tusa lama i mātou. Male mamano na awa fio. Sa mātou a mata foi logi. Ia iwa tuia ia te oe le mi inga matu mawai. Ara manuia ma le while mua e le atua le tamā, ala walofa siri ese Iesu Kiriso e. Māwhita mai oe ngā mapaia, lunga i mātou manei ma lau whanau le lorolangi atoa. Nei māso malama e o i le whāmabau, le whāmabau lau. Amen. Dai.
We're no stranger to the rain. So go rest high on that mountain. Son, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. So go rest high on that mountain. Son, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father